Doctor Numal Momin MLA go back Numin Murdabad ase kethe pen teramsi Jagannath Community and Skill Center Holukhua along kebi nangji vek nangji adim bibesi along kaprek kepondet ajok hur chodun. Lasonsi niphai 12 arni anerlo apor lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo angkang Holukhua Tea Estate Borpathar Bajan along Oriya Samaj Committee amephu Tinku Tanti, Mamuni Tanti Mohila Samaj, Sadison Tanti chunbang, GB Prola Tanti lapen ari sangho atum pen japonsi Jagannath Community and Skill Center Holukhua Bagan along kekimpon vek nangji adim ke kimrang ponpesi along kaprek kekim rong pu pen ajok erset prungset kachesongpon. Nelitum Oriya Samaj mate Adivasi Borpathar Bagan atum aphan Assam Sorkar mate Doctor Himanta Biswa Sarma pen nangpanong pisi pachingthurpon lonang pu kemathapon ningkan 2023 aboha scheme dengpon. Bonta kopi koson pen one Holukhua along pen kimrang ponpesi along kaprek kepondetlo pusi Doctor Numal Momin MLA aphan akoi pipon. Jagannath Community and Skill Center jat pen non sitame nelitum Borpathar Tea Estate Bagan alongsi nangkim pivek nangji pusi MLA Doctor Numal Momin aphan sodak pen kepachinipon. Jongsi nelitum kehang pen nangpapleng pipedet le pute non nangkeleji MLA kilik ahut nelitum arong vanglongle pusi ningjepon. আমাৰ যিটো নেকি জগন্নাথ ভৱন আহিছিলে, আমি গম পোৱা মতেতো সেইটো ভৱনটো আমাৰ বগানৰ হয়, কিন্তু বেলেগ জেগাত বনাই দিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। তো সেইকাৰণে ধাৰণা দিছোঁ আৰু। কিন্তু দিব লাগেতো আমাৰ বগানতে। বিজেপি চৰকাৰে আমাক দিছে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আমাক দিছে, কিন্তু আমাৰ বগানত নবনাই, বেলেগ জেগাত লৈ বনাই দিছে। কিন্তু ক'ত বনাইছে সেইটো আমি নাজানো। আৰু সেইটো কিন্তু বনাই দিছে বুলিতো গম পাইছোঁ, কিন্তু নাজানো সেইটো ক'ত বনাইছে। কিন্তু আমাক লাগিব সেইটো। স্কিমটো কিমান চনৰ আৰু কিমান টকীয়া আছিলে? 40 লাখ। অঁ, 1 কোটি 40 লাখ। হয়। স্কিমটো। স্কিমটো আছিলে। কিন্তু সেইটো আহিছে যদিও আমাৰ বগানত, বগান এৰিয়াত দিছে যেতিয়া আমাৰ উৰিয়া সমাজকে দিছে না সেইটো। কিন্তু ক'ত বেলেগ জেগাত দিছে যদিও আমাৰ উৰিয়া সমাজৰ, আমাৰ বগানৰটো আমাৰ বগানতে দিব লাগিছিলে। আপোনাৰ বাগানৰ নামটো কি আছিলে ইয়াতে? আমাৰ বৰপথাৰ বগান, বৰপথাৰ টি এষ্টেট। তো আপোনালোকে ডিপাৰ্টমেণ্টত বা চৰকাৰত কিবা কমপ্লেইন দিছিলে নেকি? হয়, দিছিলোঁ। এতিয়া কি ক'লে? কিন্তু সেইটো কৈছে কি হৈ যাব বুলি কৈছে, কিন্তু কেতিয়া হ'ব এতিয়া? Sangti Dipen, Projen Terang, Karbi Anglong Live.